Croeso I wasanaeth ar sianel YouTube Tabernacl Llwynhendy, heddi Gorffennaf 12. Cyn i'n gweddio y bydd ein gwasanaeth a'n Oedfa yn glod i'r arglwydd ac yn foddion gras I bob un. Mae'n galwad I addoli yn dod o Salm 113. Molwch yr arglwydd. Molwch chwi weision yr arglwydd. Molwch enw'r arglwydd. Bendigedig fyddw enw'r arglwydd o hyn allan a hyd byth. O godiad hael hyd ei fachlid, bydded enw'r arglwydd yn foliannus. Mae'n darlleniad ni yn dod o lythyr Paul at y Rhufeiniaid, pennod 8, adnod 18 I 39. Yr wyf fi'n cyfri nad yw dioddefiadau'r presennol yw cymharu ar gogoniant sydd ar gael I ddatguddio I ni. Yn wir, y mae'r greadigaeth yn disgwyl yn dair am I blant Duw gael ei datguddio. Oherwydd darostyngwyd y greadigaeth I oferedd, nid o'i dewis ei hun, ond trwy'r hwn a'i darostyngodd. Yn y gobaith, y cae'r greadigaeth hithau ei rhyddhau o gaethiwed a llygredigaeth, a'i dwyn I ryddid a gogoniant plant Duw. Oherwydd fe wyddom fod yr holl greadigaeth yn ochneidio ac mewn gwewyr drwyddi hyd heddiw. Ac nid y greadigaeth yn unig, ond yn ni sydd â blaenffrwyth yr ysbryd gennym. Yr ydym ninnen ochneidio yno mein hunain, wrth ddisgwyl ein mabwysiad yn blant Duw, sef rhyddhad ein corff o gaethiwed. Oherwydd yn y gobaith hwn y cawsom ein hachub. Ond nid gobaith mor gobaith sy'n gweld. Pwy sy'n gobeithio am yr hyn y mae'n ei weld? Yr hyn nad ydym yn ei weld yw gwrthrych gobaith. Felly, yr ydym yn dal I aros amdano mewn amynedd. Yn yr un modd, y mae'r ysbryd yn ein cynorthwyo yn ein gwendid. Oherwydd ni wyddom ni sut y dylem weddio. Ond y mae'r ysbryd ei hun yn ymbil trosom ac ocheneidiau y tu hwnt I eiriau. Ac y mae Duw sy'n chwilio caloned ynol yn deall bwriad yr ysbryd. Mae ymbil y mae tros y saint yn ôl ewyllus Duw. Gwyddom fod Duw ym mhob peth yn gweithio daioni gyda'r rhai sy'n ei garu, y rhai sydd wedi ei galw yn ôl ei fwriad. Oherwydd cyn ei bod hwy fe'i hadnabu, a'i rhagordeinio I fod yn unffurf ac unwedd a'i fab, fel mae cyntaf anedig fyddai ef ymhlith pobl lawer. A rhai a ragordeiniodd fe'i galwodd hefyd, a rhai a alwodd fe'i cyfiawnhaodd hefyd, a rhai a gyfiawnhaodd fe'i gogoneddodd hefyd. O ystyried hyn oll, beth a ddywedwn? Os yw Duw trosom, pwy sydd yn ein herbyn? Nid arbedodd Duw ei fab ei hun, ond ei draddodi I farwolaeth trosom ni oll. Ac os roddodd ei fab, sut y gall beidio a rhoi pob peth I ni gydag ef? Pwy sydd I ddwyn cyhuddiad yn erbyn etholedigion Duw? Duw yw'r un sy'n dyfarnu'n gyfiawn. Pwy sydd yn ein collfarnu? Crist Iesu yw'r un a fi farw, yn hytrach a gyfodwyd, yr un hefyd sydd ar ddeheulaw Duw, yr un sydd yn ymbil trosom. Pwy a'n gwahana ni oddi wrth gariad Crist? A'i gorthrymder, neu ing, neu erlyd, neu newyn, neu noethni, neu berygl, neu gleddyf. Hyn yn wir yw ein rhan fel y mae'n ysgrifenedig, dyfwyn di fe'n rhoddir I farwolaeth drwy'r dydd, fe'n cyfrifir fel defaid i'w lladd. Ond yn y pethau hyn I gyd y mae gennym fuddugoliaeth lwyr trwy'r hwn a'n carodd ni. Yr wyf yn gwbl sicr, na all nac angau, nac einioes, nac yngylion na thywysogaethau,
na'r presennol, na'r dyfodol, na grymusderau, nac uchelderau, na dyfnderau, na dim arall a grewyd. Ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Gyn ni roi clod a diolch i'r arglwydd am ei air. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi. Gawn ni geisio ei wyneb. O, arglwydd ein Duw, Duw y Duwiau a brenin y brenhinoedd, Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, diolch am y cyfle newydd heddi i ddod i'th geisio di ac i'th addoli di. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod ni'n dod at y Duw mawr, y Duw ar uchel dyrchafedig sydd yn uwch na phawb a phopeth, at yr un sydd yn fwy na phawb a phopeth. Ac o arglwydd i ni'n dod i'th addoli di. Ni'n dod i blygu ger dyfron di o'r newydd heddiw. Ac o arglwydd i ni'n dod i lawenhau yno ti. I ni'n dod a'n diolch, a'n mawl i ti. A byddwn ni'n dod a'n deisyfiadau hefyd, beth i ni'n gofyn ac yn ceisio geni ti hefyd. Ac i ni'n diolch bod ni'n cael dod yn yr oedfa hefyd i glywed dy air di. Ac o arglwydd i ni'n diolch ein bod ni yn gallu dysgu amdana ti, yn gallu gwybod amdana ti trwy dy air, trwy y Beibl. O, i ni'n diolch arglwydd bod ti wedi datguddio dy hunan. Achos o'n i bai am hynny, bydden ni ddim yn gwybod dim amdana ti, oherwydd yn ein pechod bod ni wedi pellhau ac wedi mynd yn ddall ac yn fyddar, ac wedi colli golwg ohono ti. I ni'n sylweddoli bod y greadigaeth yn dweud amdana ti, ac eto pryn i ni'n gallu dyweld i wrth natur oherwydd hynny, trwy hynny. Ac o arglwydd i ni yn diolch bod ti wedi rhoi datguddiad pellach i ni yn yr ysgrythurau, yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd, a'r cyfan yn canoli yn dy fab, bod ti wedi datguddio yn fwyaf clir i ni, yn fwyaf eglur mewn person, ymherson dy fab annwyl. Ac o arglwydd i ni'n dod nawr felly i daddoli di fel y Duw mawr, fel y Duw tragwyddol, sydd y tu hwnt i bob mesur. I ni'n darllen amdana ti dy fod ti heb ddechrau a heb ddiwedd. Dwi ti byth yn newid, dwi ti byth yn heneiddio, dwi ti byth yn gwanhau, dwi ti byth yn mynd yn fyddar nac yn ddall. Wyt ti'n gweld yn iawn, wyt ti'n clywed yn iawn, ac i ni'n diolch am hynny arglwydd nawr, oherwydd bod ni'n gallu dod ger dy fron di. Wyt ti'n ymwybodol o'n sefyllfa, wyt ti'n ymwybodol ohono ni, wyt ti'n gweld ac wyt ti'n clywed arglwydd pan ni'n dod ger dy fron, pan mae dy blant yn dod. Rhai sy'n ymddiried yn Iesu Grist, yn dod yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist, fel i ni'n gwneud nawr, wyt ti'n clywed. Ac wyt ti'n derbyn ein gweddiau ni trwy Iesu Grist, ac wyt ti'n ateb yn ôl dy wyllus dy hun, ac i ni'n diolch arglwydd. Ac felly ni eisiau diolch eto am dy ofal trosof ni, am dy dosturi, am dy ffyddlondeb i ni fel ein crewr ac fel ein cynhaliwr ni. Bod ni wedi darllen bod y greadigaeth yn dioddau oherwydd pechod dyn, wedi cael ei thynnu lawr ar ôl y cwymp. Serch hynny arglwydd, i ni'n diolch dy fod ti yn ffyddlon, dy fod ti'n cynnal, dy fod ti'n cadw arglwydd. Bod na anawsterau, bod na fesur o felltith ar y greadigaeth ac arno ni oherwydd pechod. Eto wyt ti'n drigarog, eto wyt ti'n raslon, ac i ni'n diolch am hynny, ac i ni'n diolch am dy ras cyffredinol unwaith eto, am gysgod bwyd a dillad a chynhaliaeth a phob dim sydd yn fanteisiol i ni yn ein bywydau ar hyn o bryd. I ni rhoi clod a mawl a diolch. Ac o arglwydd i ni yn gofyn i ti i'n gwneud ni ddiolchgar fel bod ni ddim yn cymryd dim byd yn ganiatawol. Ein rhyddid, ein hiechyd a popeth sydd o'n plaid ni yn ein cymdeithas ni ar hyn o bryd. I ni'n freintiedig iawn,
ond i ni gallu bod yn ddi-ddiolch hefyd, felly ni'n diolch i ti. Ac wrth gwrs, ni'n diolch eto am yr Efengyl, am yr arglwydd Iesu, oherwydd trwy hynny ni wedi dod i berthynas newydd gyda thi. I ni wedi cael ein creu o'r newydd, yn greadigaeth newydd, ac i ni wedi dod yn blant i ti, ac wedi derbyn ysbryd y mabwysiad yn barod, ac gawn ni'n mabwysiadu'n gyhoeddus yn dangos ger bron pawb yn y nef a'r ddeiar, pan ddaw Iesu Grist yn ôl, fydd i'n dangos y blant. Pwy yw nhw ac yn eu harddel nhw'n gyhoeddus. Gyn ni'n edrych mlaen at y dydd hwnnw, y dydd pan fyddwn ni yn y gogoniant, pan fyddwn ni yn gwmws fel yr arglwydd Iesu. Mae hwnna'n rhyfeddod i ni, a dyna dy fwriad i ar ein cyfer ni. Ac arglwydd i ni yn gweddio am yr ymynedd yna, mae'r apostol Paul yn sôn amdano fe, ac am ras i ddyfal barhau ar ein taith trwy'r byd yma. Ac i ti ein llanw ni ath ysbryd glân, ac i ti ein defnyddio ni fel dy bobl. Helpa ni fod yn sanctaidd arglwydd, helpa ni fod yn lân yn ein bywyd, fel ein bod ni yn halen yn y byd yma. Ac yn oleuni, helpa ni fod yn dystion i ti hefyd gyda'n bywyd, ffordd o fyw, a gyda'n gwefusau ni hefyd. Ac arglwydd, diolch bod ti wedi ein paratoi ni, y bydden anawsterau yn dod ar ein taith. I ni wedi clywed am rester hir ohonyn nhw nawr yn y darlleniad yna o'r Rhufeiniaid. Ond diolch, mae dyma y math o fyd dath mab Duw iddo fe. Ein byd ni, byd colledig, byd syrthiedig, ond byd yr wyt ti wedi ei garu, byd yr wyt ti wedi dod iddo fe yn dy fab annwyl. Ac arglwydd i ni'n diolch bod wedi dod a gwisgo cnawd fel ein cnawd ni. Yn un ohono ni wedi marw dros ein pechodau, wedi cymryd baich a'i ogrwydd, bai ein pechod a talu'r cyfan drosto ni. Wedi atgyfodi, wedi concro pechod a marwolaeth ac uffern. A'i fod yn y nef nawr yn eiriol troso ni. Bod wedi addo ac wedi rhoi yr ysbryd glân i fod gyda ni. Ni'n gweddio am weinidogaeth yr ysbryd glân eto heddiw, nawr trwy'r gair. Ac arglwydd i ni'n gweddio am nerth o hyd, trwy dy air a thrwy dy ysbryd yn ein bywydau ni. I ni eisiau dwy'n ffrwyth o arglwydd i Iesu Grist. Ac i ni'n gweddio y gallwn ni wneud hynny trwy dy ras. Ac i ni'n gweddio hefyd y byddwn ni'n profi heddwch a thangnefedd o arglwydd. Y byddwn ni'n profi tawelwch yn ein calonnau ni. Y bydd dy dangnefedd di yn llywodraethu yn cymryd drosodd yn ein meddwl a'n calon yng Nghrist Iesu. Ac arglwydd, diolch ei fod yn cymryd cyfrifoldeb drosto ni. Wedi'n derbyn ni wrth i ni ddod ato fe. Mae'n addo peidio'n colli ni. Ac y bydden ni'n codi ni yn y dydd olaf. A diolch bod ni'n edrych ymlaen, bod ni'n disgwyl nawr am y dydd olaf. Ail ddyfodiad yr arglwydd Iesu. Bydden ymddangos fel brenin gogoneddus. Bydd y gelyn yn cael ei sathru dan draed am byth. Byddwn ni'n cael corff newydd. A byddwn ni wedi'n gwedd newid yn llwyr a cael bod gyda gif yn y gogoniant yn barhaus. Arglwydd, i ni diolch am yr Efengyl. Diolch am yr Efengyl sanctaidd, ac i ni'n gweddio, arglwydd, y bydd hyn yn effeithio ein bywydau ni nawr o ddydd i ddydd. I ni'n cyflwyno ein gilydd yn yr eglwys. Diolch yn fawr i ti am ein gilydd, am frodyr a chwiorydd yn yr eglwys leol, a'r eglwys y tu hwnt i hynny hefyd, a'r eglwys fyd-eang. I ni'n cofio am rhai sy'n dioddef eto, sydd yn profi erlyd o arglwydd cael ei roi i farwolaeth, a teuluoedd yn colli anwyliaid yn India, yn Nigeria a gwledydd eraill. Ni'n cofio am y rhai nawr sy'n profi anawsterau mawr achos y feirws ac yn cael ei esgeiluso, nertha nhw, cynnal nhw a bendithia nhw. Ac arglwydd, roedd nhw fuddugoliaeth lwyr trwy yr un ancarodd ni. Ac arglwydd nawr derbyn ni. Ac arwain ni llefara arglwydd, rhoi ni glistiau i wrando a chalonnau i dderbyn. I ni gweddio bydd y gair yn dwy'n ffrwyth yn ein bywydau ni nawr.
gogoniant i'th enw, trwy Iesu Grist. Amen. Ein testun ni heddi yw Salm 3, a fe ddarllenwn ni'r Salm nawr. Arglwydd mor lluosog yw fy ngwrthwynebwyr, y mae llawer yn codi yn fy erbyn, a llawer yn dweud amdanaf, ni chaiff waredigaeth yn niw. Ond yr wyt ti, arglwydd, yn darian i mi, yn ogoniant i mi, ac yn fy nyrchafu. Gweidda fy uchel ar yr arglwydd, ac etib fi, bydd yn ateb fi o'i fynydd sanctaidd. Yr wyf yn gorwedd ac yn cysgu, ac yna'n deffro am fod yr arglwydd yn fy nghynnal. Nid ofnwn pe bai myrddio'n o bobl yn ymosod arnaf o bob tŷ. Cyfod arglwydd, gwareda fi o fy niw. Byddi'n taro fy holl elynion yn ei hwyneb ac yn torri danedd y drygionus. I'r arglwydd y perthyn gwaredigaeth, bydde dy fendith ar dy bobl. Ydych chi eriod wedi teimlo bod popeth yn eich erbyn? Amgylchiadau yn achosi ofon, gofid a cholli cwsg. Falle bod y cyfnod clo yma, y lockdown yma, a'r coronavirus wedi cael rhyw effaith fel yna arnoch chi. A mae'n llusgo mlaen nawr yn dweud, mae'n mynd yn hir. A mae yna faterion eraill, wrth gwrs, mae yna bethau eraill sy'n gallu'n cael ni lawr. Mae gymaint o bryderon posib yn gallu dod ar ein traws ni. Pethau ynglyn â'n teulu, pethau personol, pethau sy'n ymwneud â'n gwaith, â'n bywyd bob dydd, pob math o bethau. A dyma lle mae llyfr y Salmau mor werthfawr. Mae'r Beibl i gyd, wrth gwrs, ond mae llyfr y Salmau yn werthfawr iawn, oherwydd mae credinwyr eraill wedi mynd trwy anawsterau bywyd o'n blaen ni. Ac i ni'n gallu gweld, i ni'n gallu dysgu sut o'n nhw wedi ymdopi ar sefyllfa. A mae Salm 3 yn enghraifft dda o hyn. A Dafydd nawr yn wynebu amgylchiadau oedd yn pwyso arno fe, gwasgu yn ei erbyn e fel petai, ac yn bygwth creu pob math o ofon ac arswyd a diffyg cwsg. Ond beth sy'n dda yw bod ni'n gallu gweld nawr te sut oedd e wedi ymateb i'r sefyllfa, a beth oedd canlyniad hynny, canlyniad hyfryd hynny, a gallwn ni ddysgu o'i esiampl e. Felly 3 pheth nawr te, gwrthwynebiad, ymatebiad, canlyniad. Gwrthwynebiad, ymatebiad, canlyniad. Yn gyntaf, y gwrthwynebiad. Mae teitl y Salm, os ych chi'n edrych yn eich Beibl, mae'r teitl yn dweud mae ymgylchiad Dafydd ar y pryd oedd pan gododd ei fab ei hunan, Absalom, yn ei erbyn e, a trio cymryd y frenhiniaeth nawr te oddi wrtho fe. Oedd e wedi llwyddo i gasglu llawer iawn o gefnogaeth, cefnogwyr, byddyn, ac oedd e'n dod nawr i frwydro yn erbyn ei dad. Oedd Dafydd wedyn ni, brenin Israel, cofiwch, wedi gorfod ffoi o'i gartre o Jerusalem. Ac mae'r hanes yn ail lyfr Samuel. A falle bod chi wedi sylwi ar y gair lluosog a llawer. Yr adnod gyntaf, yr ail adnod a'r chweched, nid ofnwn pe byddai myrddiwn o bobl yn ymosod arnaf. A dyma sefyllfa Dafydd. A falle bod chi wedi teimlo, mae bron popeth yn yn erbyn ni. Ac ni'n clywed hyn, ni'n darllen hyn yn ail lyfr Samuel. Cymrwch chi bennod 5 ac adnod 3. Dath rhywun a dweud wrth Dafydd fod bryd pobl Israel ar Absalom. Pobl Israel.
hynny yw, mae'n or-ddweud, mae'n siŵr, ond pawb fel petai. Ac wedyn, nes ymlaen, pennod 16, adnod 8. Mae'r arglwydd wedi talu nôl i ti am holl waed, teulu, sol a ddisodlaist fel brenin. Simau yw enw'r dyn yma, a mae'n dweud pob math o bethau. Mae'n melltithio Dafydd, ac wrth gwrs mae'n awgrymu bod Duw yn ei erbyn. Felly mae gyda chi Absalom, Simau, pobl Israel, a'r awgrym bod Duw yn ei erbyn. A mae hwn yn hanes real, brenin Israel. Nawr, Duw oedd wedi penodi Dafydd yn frenin, nid rhyw uchelgais personol. Duw oedd wedi gymryd a'i ddewis yn ei ras ac yn ei ddaioni i hunan. Ac oedd na ddewid wedi cael ei roi, y bydde y frenhiniaeth yn para ar ôl i ddyddiau fe, ac yn wir, y bydde'r Mesaia, y bydde'r brenin tragwyddol yn dod yn frenin yn ei linach e. Wrth gwrs, oedd y Mesaia yn fab Dafydd. Ac oedd na fygythiad nawr yn erbyn hyn, achos doedd y ffaith y bydde fe'n cael ei ladd gan Absalom, doedd hwnna ddim yn rhan o addewid Duw, chi'n gweld. A beth amdano ni? Siwr mae hwn yn berthnasol i ni, di ni ddim yn frenhinoedd yn Israel, wel na, dyn wrth gwrs. Ond beth amdano ni sydd yn Gristnogion heddiw nawr te? Wel, beth sy'n wir amdano ni? I ni wedi cael ein galw. I ni wedi cael ein dewis, i ni wedi darllen. Mae Duw wedi meddwl ac yn llunio cyn creu y byd. Mae wedi'n galw ni. Mae wedi'n cyfiawnhau ni, yn cyhoeddi ni'n gyfiawn. A mi fydd yn dod â ni i ogoniant. Mae wedi'n galw ni i fod yn blant iddo fe, yn bobl arbennig iddo fe, trwy efengil Iesu Grist. Ond, nawr te, dyw hynny ddim yn golygu na ddaw gwrthwynebiad. A mae'r Beibl yn glir iawn ar hynny. Y profiad yma fod pethau, amgylchiadau, pobl, lleisiau, os mynnwch chi, yn dod yn ein herbyn ac yn ein digaloni ni, ac yn ein tynnu ni lawr. A mae'n brofiad diflas, mae'n brofiad anodd, a mae'n brofiad sydd yn gallu bod yn ofnus iawn, iawn. A mae gair Duw, chi'n gweld, mae'r arglwydd trwy ei air, mor bwysig yw gair Duw. Mae'n ein rhybuddio ni, mae'n ein paratoi ni, ac mae'n ein helpu ni, fel yn y Salm yma, ar gyfer hyn. Cymrwch chi y darlleniad gaethon ni o'r 8fed bennod o'r llythyr at yr Rufeiniaid. Cymrwch chi adnod 35. Dyma y 7 peth sy'n cael ei restru fyna. Gorthrymder, mae hwn yn cael eich gwasgu lawr, poen yw hwnna ofnadwy, erlyd, newyn, noethni, perygl, cleddyf. Na chi, 7 peth ofnadwy o erledigaeth ac angen mawr. Nawr, ar y cyfan, di ni ddim yn profi hynny. Ond mae yna Gristnogion sydd yn profi hynny. A maen nhw'n gwybod hynny wrth ddod yn Gristnogion. Yn India ar hyn o bryd, yn Nigeria, yn Pakistan, Gogledd Corea, gallech chi fynd mlaen i enwi gwledydd eraill hefyd. Maen nhw'n profi trais, creulondeb, cael ei lladd a cael ei amddifadu. Nawr, gyda'r feirws, mae lot o Gristnogion wedi cael ei esgeiluso oherwydd bod nhw'n Gristnogion. Dyn nhw'n cael yr un chwarae teg a phawb arall pan mae bwyd yn cael ei rannu. Wedyn, adnod 38. Angau ac einioes. Problemau bywyd a marwolaeth. Ac wrth gwrs mae rheina yn dod i ni fel Cristnogion yn gymaint ag unrhyw un arall. Treialon bywyd, anawsterau bywyd, brwydrau bywyd, ymdrechion bywyd, colledion bywyd wrth gwrs. Colli gwaith, colli ffrindiau, colli iechyd. Ac mae hwnna'n arwain, wrth gwrs, at farwolaeth. Mae marwolaeth yn dod â'i anawsterau yn dywe. Pan mae afiechyd yn mynd yn llwyr, yn yr iechyd yn mynd, pan mae damwain yn digwydd, pan mae haint yn dod fel sydd nawr,
pan mae profedigaeth yn dod ar ein rhan ni. Wedyn mae'n sôn am angylion a thywysogaethau. Hynny yw, y diafol wrth gwrs, a'i ddemoniaid. Mae yna frwydr i'r Cristion yn arbennig, mae yna frwydr ysbrydol fel brofodd yr arglwydd Iesu. Gafodd ei demtio gan Satan. Ac mae wrthi nawr gyda phobl Iesu Grist wrth gwrs. Y peth cyntaf nath yn y temtiad yn yr anialwch oedd amau gair Duw. Yn ei fedydd, oedd Duw, y Tad, wedi dweud, hwn yw fy annwyl fab. Ac yn syth, mae Satan yn yr anialwch yn dweud, os mab Duw wyt ti. Os, mae yna amheuaeth yn syth ar air Duw. A mae hynny yn cael ei ddefnyddio o hyd. Hyd yn oed mewn capeli ac eglwysi wrth gwrs, amheuaeth ynglyn â gair Duw, amheuaeth ynglyn â'r Beibl. Llwn ni ddibynnu arno fe, llwn ni gredu fe. Wedyn ni, y temtiad cyntaf i droi'r cerrig yn fara wrth gwrs. Hynny yw bod ni'n defnyddio ein bywyd, ein talentau, ein doniau i ni ein hunain. Pam dyle ti fod fan hyn yn yr anialwch? Oedd yr arglwydd yn prydio wrth gwrs. Come on, helpa dy hunan nawr. Lli di droi cerrig yn fara i edrych ar ôl dy hunan. Sy'n eisiau ti fynd heb fel hyn nawr. A'r un peth i ni, cael ein temtio i ddefnyddio ein doniau i weld bywyd i'n porthi ni, i porthi'r hunan o hyd. Yn ail, mae'n cael ei demtio i addoli Satan. Mae'n addo'r byd i gyd iddo fe, chi'n cofio? A mae'n neud yr un peth i ni. Addo'r byd i gyd i ni, yn rhwydd. Dim brwydr, dim aberth, ddim eisiau Iesu Grist i fynd i'r groes, fydd yn cael y byd i gyd. Dim ond i ni gau Duw allan, ac i ni cau yr arglwydd Iesu allan, a cwmpo mewn gyda Satan yn llwyr. Ac yn drydydd wrth gwrs, mae fod i daflu hunan oddi ar binacl y deml. Rhoi Duw ar brawf. Cwestiynu daioni Duw. Come on, gallu di daflu dy hunan, lli di ni beth ti moyn nawr. Ti ym mis imsio ti fod mewn unrhyw anhawster. Lli di fwrw dy hunan off a bydd e'n dyddal di. Mae'r Beibl yn dweud hynny yn yr Hen Testament. Ac allwn ni droi hwnna i feddwl, wel, pam dyw e ddim yn gwneud hyn i fi, neu'r llall i fi? A fel yna mae'r diafol yn siarad yn ni. Dyle ti fo'n cael hyn, dyle ti fo'n cael y llall dwi am mi, dyle ti edrych. Rhoi Duw ar ei brawf. Angylion a thywysogaethau yn gwasgu yn ein herbyn ni, chi'n gweld? Y presennol a'r dyfodol. Hynny yw pethau sy'n digwydd nawr. A beth all ddigwydd? Chi'n gwybod am hyn? Dychmygu beth all ddod yn y dyfodol. Dychmygu'r gweitha falle. A cael ein parlysu oherwydd hynny. Grymusderau, uchelderau a dyfnderau. Pethau mawr yn y nef ar y ddeiar. Pethau sy'n gallu digwydd o'n cwmpas ni. Pethau sydd y tu allan i'n rheolaeth ni. Ac mae yna fygythiad yn y pethau yma i gyd, chi'n gweld. Beth yw'r bygythiad? Ein gwahanu ni oddi wrth Dduw, a'n gwahanu ni oddi wrth ei gariad. I ni deimlo mae ar ben arno ni. A dyma'n gwmws beth oedd yn cael ei ddweud wrth Dafydd. Dyma beth oedd e'n clywed. Dyma'r llais oedd e'n clywed, falle gan eraill, a falle ni feddwl i hunan wedyn. Adnod 2, ni chaiff waredigaeth yn yw. Bible.net, fydd Duw ddim yn dod i'w achub e. Ein gwahanu, chi'n gweld. Dyna chi, ac i ni wedi clywed am Satan, ond i ni'n clywed yn yr emynau yn aml, chi wedi sylwi ar y triawd mae gyda'i gilydd Satan, diafol, cnawd a byd. A mae rheini yn elynion i ni. Mae yna frwydrau fyna hefyd. Mae'r cnawd yn golygu yr hen natur bechadurus oedd gyda ni cyn dod at Iesu Grist. Ond mae dal yna. Y natur oedd yn gwrthryfela, y natur sydd eisiau pechu a mynd i ffordd i hunan ac wfftio Duw. Ac mae dal gyda ni,
Mae gyda ni natur newydd hefyd, mae gyda ni galon newydd sy'n caru'r arglwydd, sydd yn newynu a sychedu i fod yn gyfiawn ac yn lân ac yn sanctaidd. A mae'r Testament newydd yn dweud wrtho ni o hyd. Mae rhaid i ni rhoi heibio, mae rhaid i ni roi farwolaeth yr hen natur, y cnawd yma. Achos mae'n mynd i farw yn llwyr yn y diwedd. Dyma chi rhai geiriau o Colosiaid, pennod 3 ac o adnodau 5 i 9. Dwi'n rhestru rhai pethau. Rhowch i farwolaeth felly, y rhannau hynny ohonoch sy'n perthyn i'r ddeiar. Nid i'r nef, i'r ddeiar, chi'n gweld? Anfoesoldeb rhywiol, amhyrdeb, nwyd, blis, trachwant, pethau mae rhaid i ni gael. Mae rhaid i fi gael y pethau mae i fi'n hunan. Mae rhaid i fi gael yn ffordd yn hunan, nid beth dwi moyn. Digofaint, tymer mawr, llid, drwg deimlad, cabledd, bryntni o'ch gennau, celwydd. Dyma nhw, a dyma i ni nabod rhain wrth gwrs, maen nhw'n rhan o'n hen natur ni. A mae'r hen natur dal yna, mae'n brwydro, mae'n codi lan, a mae'n dweud wrtho ni, fi oedd yma gynta. Dyma pwy wyt ti go iawn, nid y Cristion newydd mae ti'n dweud wyt ti. Dyma beth wyt ti, a wy'n mynd i dy dynnu di nôl a dy dynnu di lawr. Mae frwydr, chi'n gweld? Ac wedyn mae'r byd. Mae'r Testament newydd yn sôn llawer, mae'r arglwydd Iesu yn sôn am y byd di-gred. Pobl sydd ddim eisiau llywodraeth Duw na Iesu Grist. Ac mae'n cynnwys pobl grefyddol a di-grefydd, ond maen nhw'n anniwiol. A meddai Iesu Grist, yn y byd, Ioan 16:33, yn y byd, fe gewch orthrymder. Chi'n mynd i gael eich gwasgu gan y byd. A wedyn mae'n dweud, codwch eich calon, dwi wedi gorchfygu y byd. Wel, dyma, mae'r byd nawr te, mae y diafol, mae'r cnawd, mae pob math o bethau, amgylchiadau yn gallu dod yn ein herbyn, i'n gwrthwynebu ni. I beri ofn, i beri, mae ar ben arna i, bo fi wedi cael yng ngwahanu oddi wrth Dduw a'i gariad. Ond i fi mlaen nawr te, beth yw ymateb Dafydd, ymatebiad Dafydd? Mae'n myfyrio ar Dduw. Mae'n troi ei feddwl at Dduw. Mae'n codi ei feddwl. Siwr mae'n neud hynny? Siwr allwn ni wneud hynny? Achos mae'n esiampl i ni. Wel, trwy ei air. Trwy y Beibl. Dyma lle ni'n dysgu gan y Dduw am ei hunan, amdano ni'n hunan, beth sy'n wir amdano ni a beth sydd ganddo fe ar ein cyfer ni. A chi'n gallu gweld nawr, meddyliwch sef Dafydd ddim yn gwybod ac yn cofio beth oedd yn wir amdano fe ger bron Duw. Bydde fe mor wan, bydde fe mor agored a vulnerable. Dyna pa mae mor bwysig bod ni'n darllen gair Duw. Mor bwysig bod ni'n credu gair Duw. A wedyn bod ni'n cofio fe. Fel bod ni'n cario fe gyda ni. I bob sefyllfa, neu fel arall, i ni mynd i sefyllfa o frwydr, sefyllfa ryfel, a dim arfogaeth o gwbl dyn ni. Chi'n gweld rhan o'r darlun oedd y gwrthwynebiad o Dafydd yn ei brofi. Mae'n real iawn, ond dim ond rhan ohono fe, nid hwnna yw'r darlun llawn. A mae'r un peth yn wir gyda ni heddi. Fel credinwyr, fel Cristnogion, os mae gwrthwynebiad, os mae brwydr, os mae temptasiynau, os mae anawsterau, os mae treialon o bob math. Ond nid dyna darlun i gyd. Mae Dafydd yn cofio yr un pryd nawr bod yr arglwydd gydag e. Yn darian, yn ogoniant, ac yn un sy'n ei godi. A mae'n myfyrio ar hynny, chi'n gweld? Siwt mae'n gwybod bod yr arglwydd yn darian? Wel, mae llyfrau Moses, mae Genesis. Genesis 15, hanes Abram. Beth wedodd yr arglwydd ei hunan wrth Abram? No ni. Genesis 15, adnod 1. Nac ofna, Abram, mae fi
yw dy darian. A thwobr fawr iawn i ddilyn cyfieithiad William Morgan fanna. Na chi eiriau hyfryd. Doedd dim angen ofni bod Duw yn dod yn agos at Abraham. I ddechrau, chi'n gweld, mae Duw yn darian i ni, mae tarian yn amddiffyn wrth gwrs. A mae'n yn amddiffyn ni rhag ei ysblander a'i sancteiddrwydd, sydd yn a'i ogoniant, sydd yn ormod i ni wrth gwrs. Ond i ni'n cael dod yn agos. A beth am ddigofaint Duw yn erbyn pechod wrth gwrs. Shwd i ni'n gallu dod yn agos at Dduw sanctaidd sydd fel tân ysol. O, mae e'n darian i ni. Shwd i ni profi hynny? Shwd i ni cael y darian yma? Wel, trwy gredu yn Iesu Grist, wrth gwrs. Mae'r arglwydd Iesu wedi dod. Mae wedi marw dros ein pechodau. Mae wedi agor ffordd i ni gael dod at Dduw. I ni gael cymdeithas, i ni gael dod yn agos, i ni gael dod yn hyderus i bresenoldeb Duw. I wybod bod Duw gyda ni. A bod e'n dod i'n bywyd ni trwy ei ysbryd glân. Mae'r cyfan trwy Iesu Grist a'i groes. Ac wedyn ni, oedd Abram wrth gwrs yn poeni ac yn ofni na bydde fe ddim yn cael etifedd, bydde fe ddim yn cael mab wedi'r cyfan, mae'r blynyddau mynd ymlaen. Bydde Duw yn cyflawni ei addewid, oedd Duw dal yn mynd i gofio ei air. O'i had bydde Iesu Grist yn dod, yn fendith i'r holl fyd. Oedd e'n mynd i ddigwydd. Mae fi yw dy darian a thwobr. Mae gyda fi y wobr, mae'r wobr yno fi i ti. Pob gwobr wyt ti angen. A mae hwnna'n hyfryd yn dyw. Duw ei hunan, chi'n gweld, yw ein gwobr fawr ni. Os i ni wedi dod yn iawn gyda Duw, dyna'r wobr fwyaf gallwn ni gael. Ac trwy hynny ni'n cael ei fendith, ni'n cael ei gwmni, a byddwn ni'n cael ei gartre yn y nef. Ac wrth gwrs mae'n amddiffyn felly i Dafydd, mae'n amddiffyn i ni rhag diafol, cnawd a byd. Fe yw'r un sy'n ein hachub ni a wneith e ddim methu. Nes ymlaen yn ail lyfr Samuel ar ôl yr hanes yma, mae Dafydd wedi dod nôl i'r frenhiniaeth wrth gwrs, mae Absalom wedi syrthio. 2 Samuel 22, adnod 2 i 3. Yr arglwydd yw fy nghraig, fy nghadernid am gwaredydd a chibwr, fy niw, fy nghraig lle llochesaf, fy nharian. Fy amddiffynfa gadarn am cair, fy noddfa am hachibwr, sy'n fy achub rhag trais. O, na chi eiriau bendigedig? Mae'r arglwydd yn gastell iddo fe, yn gair. Mae e fel y castell neu'r cair sydd â waliau trwchus o'i gwmpas e. Ac mae'n noddfa ac yn llwchus, mae'n saff, mae'n ddiogel. Ond sylwch beth mae'n dweud. Sylwch ar yr adnodau, ar y geiriau, a sawl gwaith mae'r gair fy yn digwydd. Yr arglwydd yw fy nghraig, fy nghadernid am gwaredwr, fy niw, fy nghraig, fy nharian, fy amddiffynfa, fy noddfa, am achubwr sy'n fy achub i. Fy, chi'n gweld, mae'n bersonol. A dyma y peth mawr sydd yn bwysig. Wyt ti'n gallu dweud heddiw, fy niw, fy nhad, fy Iesu. Oeddi e'n eiddo i ti. Wyt ti'n gallu dweud fel yng Nghaniad Solomon, fanwylid sydd eiddo fi, a minnau sydd eiddo fanwylid. Shwd mae hynny'n digwydd? Trwy ymddiried yn Iesu Grist, trwy ffydd, trwy bwyso arno fe, am faddeuant, am o llyngdod, am gael ein derbyn gan Dduw. Mae rhaid ni gredu ynddo fe, credu yn ei aberth fawr drosto ni ar y groes, bod e wedi marw drosto ni. Ac yn neud sicrhau, garanti, o dderbyniad llwyr. Ac ni'n pwyso a ni'n galw ac yn ymddiried. Ac wedyn fy niw, fy Iesu, fy nhad. A pwy yw y Duw yma sydd o blaid ei bobl? Mae'n Dduw holl alluog. Mae chi eiriau bendigedig o Eseia 40. Wy'n dyfynnu mwy nag arfer falle o'r ysglythyr. Dyma sut mae'r
y gair mor werthfawr, mor bwysig i ni, chi'n gweld. Eseia 40, 28 a 29 a wedyn 31. Duw tragwyddol yw'r arglwydd a greodd gyrrau'r ddeiar, ni ddiffygio ac ni flina, ac y mae ei ddeall yn anchwiliadwy. Y mae'n rhoi nerth i'r diffygion ac yn ychwanegu cryfder i'r dirym. Y mae rhai sy'n disgwyl wrth yr arglwydd yn adennill ei nerth. Y maent yn magu adenydd fel eryr, yn rhedeg heb flino ac yn rhodio heb ddiffygio. Mae e'n dduw tragwyddol, tu hwnt i fesur, chi'n gweld? Ei allu, ei nerth. Dyw e ddim yn blino, dyw e ddim yn colli ei gof. Dyw e ddim yn mynd yn wan. Na, a mae nerth mawr ef ar gyfer ei bobl. I'n codi ni. Meddai Williams Pantycelyn, tarian gadarn yw ei enw. Mae e'n darian, mae e hefyd yn ogoniant. Nawr allwch chi gymryd e mewn dwy ffordd. Dwi'n tueddu gymryd e, mae oddi wrth yr arglwydd y mae holl ogoniant Dafydd wedi dod. Mae wedi ei greu, mae wedi rhoi doniau iddo fe, mae wedi ei godi fe'n frenin. Ac mae e'n fab i dduw hefyd. A mae'r un peth yn wir gyda ni. Mae wedi'n creu ni, mae wedi rhoi talentau ni, mae wedi'n hachub ni yn Iesu Grist. Ac wrth gwrs, mae wedi yn cyhoeddi ni yn frenhinoedd ac yn offeiriaid i dduw. Mae wedi rhoi gobaith y gogoniant i ni ar y ffordd i'r gogoniant. Fyddwn ni yn y gogoniant a'r gogoniant yno ni. Trwy waith Duw. Fe yw ein gogoniant ni, chi'n gweld? A fe sydd yn fy nyrchafu. Fe, yn ôl William Morgan, y mwy llythrenol, codi fy mhen. Codi ni lan. Yn Salm 40, mae'n sôn am gael ei godi o'r pydew tomlyd. Y lle mwdlyd na, lle oedd e'n suddo. Ac oedd e'n aros ac yn galw, yr arglwydd yn plygu, yr arglwydd yn ei popeth, a'i godi fe. Rhoi drad ar ei graig ac yn hwylio ei gerddediad e. Mynd ag e ar ei ffordd ac yn rhoi can newydd ar ei wefusau fe. Ac wrth gwrs, fe yw'r un sydd wedi'n codi ni o bydew pechod. Os wyt ti'n Gristion, ti'n gwybod bod yr arglwydd wedi dy godi di. Wedi rhoi derbyniad a glanhad a ryddhad o oeogrwydd i ti trwy ymddiried yn Iesu Grist. Ac wrth gwrs, mae'n ein codi ni pan ni'n syrthio wedyn fel i blant ar ein taith. I ni yn llithro. Mae Dafydd wedi llithro yn ofnadwy. Wedi cyflawni godineb, mae wedi trefnu bod Ewreia gŵr Bathsheba, wedi cyflawni godineb gyda Bathsheba, mae'n trefnu Ewreia gael ei ladd, un o'i ddynion gorau fe. Mae wedi profi maddeuant, mae wedi cael ei godi eto. Mae wedi cael codi ei ben eto o gywilydd ac o bob iseldra. Chi'n gweld? Salm 27, adnod 6, ac yn awr fe gyfyd fy mhen, fydd e'n codi fy mhen, goruwch fy ngelynion. Hynny yw, mae'n rhoi buddigoliaeth hefyd. I ni'n fwy na choncwerwyr yn cael buddigoliaeth lwyr. A mae llythyr cynta Ioan, pennod 5, adnod 4, hon yw'r aruchafiaeth o'r chwygodd y byd, ein ffydd ni. Trwy bwyso ar yr un, disgwyl wrth yr un sy'n ein codi ni. Ac mae'n gweddio wedyn, chi'n gweld? Mae'n ceisio yr arglwydd. Mae'n troi ata. Gwaeddaf, adnod 4, gwaeddaf yn uchel ar yr arglwydd a bydd yn fy ateb. Ac yn Salm 34, mae'n dweud bod wedi ceisio yr arglwydd. Chwilio a chwilio. Troi ato fe, chi'n gweld? Mae wedi troi i wyneb ato fe wedyn, mae wedi adrych arno fe. Ac wedyn mae'n dweud bod wedi galw mas, fel mae'n dweud fan hyn, just galw am help. Beth i ni'n neud mewn gweddi fel hyn? O, i ni mynd ar mater at Dduw. Pidiwch a delio ag unrhyw wrthwynebiad neu dreial dim byd. Sio dellwn ni ddelio â nhw ar ein pen yn unan. Na'r waniaeth mynd â fe at yr holl alluog Dduw. Fy yw, fy nhad. A beth i ni'n neud? I ni'n dod â Duw i'r sefyllfa. I ni'n dod â Duw, y Duw tragwyddol, i'r pictiwr. Ac wrth gwrs, mae e'n ateb. Mae e'n ateb.
Jeremia 33:3. Mae'n rwydd i gofio. Galw arnaf a mi ath atebaf. Chi'n gweld all ein Duw a'n Tad ddim anghofio amdano ni. Mae e gyda ni. Mae e gyda ni. Dafydd yn dweud bydd e'n ateb o'i fynydd sanctaeth. Oedd wedi gwneud siŵr pan oedd e'n ffoi bod yr arch wedi mynd nôl i Jerusalem. Wrth gwrs, oedd Duw wedi addo symboliaeth oedd bod e gyda'i bobl, bod e'n nghanol ei bobl, yn y cysegr, yn y tabernacl, a nes ymlaen wedyn yn y deml. Ac wrth gwrs, yn y Testament Newydd, i ni'n deall mae eglwys Dduw, pobl Dduw, yw teml Dduw. A mae'r Cristion, corff y Cristion, yn deml yr ysbryd glân, yn gysegr i Dduw. Ac mae wedi rhoi ei ysbryd i fod gyda ni. Mae'r arglwydd Iesu yn y nef yn eiriol drosto ni. Mae wedi gwisgo cnawd fel ein cnawd ni. Mae wedi marw drosto ni. Eith e ddim anghofio amdano ni. Mae'n amhosib. Mae yn y nef nawr brawd sydd yno yn eiriol drosodd. Ac fwy na hynny, mae'r arglwydd Iesu'n dweud mai i gyfrifoldeb yn y pen draw yw ein cadw ni, chi'n gweld? Heb ein colli ni. A'n codi ni, yn atgyfodi ni yn y dydd olaf, yn y dydd diwethaf. Wele rwyf i gyda chwi bob amser. Ymateb Dafydd myfyrio ar yr arglwydd, beth mae'n dweud am ei hunan, a beth yw e i ni, a gweddio ar sail hynny. Beth yw'r canlyniad te? Yn ola, noson o gwsg. Gallu cysgu'r nos a deffro i ddiwrnod newydd. A mae hwnna'n llythrennol wir i Dafydd, ac mae'n mor bwysig. Mae'r arglwydd Iesu yn sôn am orffwystra un henaid ni. Chi'n cofio ei eiriau fe, Mathew 11:28, dewch ata fi. Bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi orffwystra i chwi. Dyma chi dangnefedd Duw, sy'n chi'n gweld, sydd uwch law pob deall. Yn wyneb, yng nghanol, anawsterau, a stormydd a treialon. A mae'n addo, chi'n gweld, mae Testament Newydd yn sôn, mae Apostol Paul yn sôn am dangnefedd Duw i warchod, i ofalu am ein meddyliau a'n calonnau wrth i ni aros yn Iesu Grist. Mae'r arglwydd yn addo ein cario ni. Mae'n addo ein harwau ni yn dyner iawn iawn. Dwi'n hoff iawn o'r adnod yma, Eseia 40 eto ac 11. A mae'n porthi ei braidd fel bugail, ac ei fraich yn ei casglu ynghyd. A mae'n cludo rwyn yn ei gôl neu yn ei fynwes, ac yn coleddu'r mamogiaid. Nawr, y mamogiaid, wrth gwrs, yw'r defau sy'n feichiog. Maen nhw'n cario wyn bach, mae beichiau, maen nhw'n drwm, ond mae'n ei coleddu nhw, mae'n ei harwau nhw yn dyner iawn, iawn, iawn. Dyna ffordd mae'n ei harwau nhw mlaen. Dim yn gyflym, dim yn arw, yn dyner iawn. A fel yna, mae'n ein cludo ni fel wyn bach, mae'n ein cario ni, mae'n ein coleddu ni, ein harwau ni mor dyner. Felly, mae'n cael gorffwystra. A mae ofon yn cael ei fwrw allan, chi'n gweld. Does dim rhaid ofni. Adnod 6, nid ofnwn. Nid ofnwn. Yn Salm 34, adnod 4, ceisiais yr arglwydd ac atebodd fi am gwaredu o'm holl ofnau. A beth ni'n gweld gyda Dafydd yw, dyw'r sefyllfa ddim wedi newid eto, ond mae'r ofon wedi mynd. Na chi wahaniaeth. Na chi bersbectif arall. Na chi fyd o wahaniaeth yw wynebu sefyllfa heb yr ofon. Ydych chi'n cael eich parlysu? Wyt ti'n cael dy barlysu? Ofon salwch, ofon colli rhywun, wrth gwrs, ofon marw. Ofon rhyw sefyllfa wyt ti'n mynd i wynebu. Mae fel mynydd falle o dy flaen di.
y coronavirus mae'n llusgo ymlaen. Ac yn wir, mae'n parlysu pobl yn ein dyddiau ni nawr. Rhai yn fwy na'i gilydd, wrth gwrs, mae'n mynd yn isel iawn. Rhai methu symud, methu gweithredu, methu byw i bywyd oherwydd ofon. Methu cysgu'r nos. Ond mae Dafydd yn gwybod, nid ofnwn, mae'r ofon wedi mynd, achos mae'r arglwydd gyda fe. Ac wedyn, mae'n galw cyfod, mae'n disgwyl felly, mae'n gweddio wrth gwrs, a mae'n disgwyl wrth yr arglwydd. Disgwyl yn dawel nawr, am ychubiaeth, am ddod trwy hyn eto, trwy ras Duw, a thrwy ei nerth a'i ffyddlondeb ef. Ac i ni wrth gwrs, fel glywson ni yn y darlleniad o Rufeiniaid, i ni'n disgwyl bydd yr arglwydd yn dod â ni trwy droion yr yrfa, nes bod ni'n marw, sut bynnag mae hynny'n digwydd. Ac i ni'n disgwyl am yr ail ddyfodiad. Pan fydd Iesu Grist yn dod nôl, a byddwn ni gyda fe, a bydd na fuddugoliaeth fawr derfynol dros bob gelyn, diafol, cnawd a byd, a chybiaeth lawn i ni, y gelyn yn cwmpo. A mae dau beth bydden nhw'n cael eu taro yn ei wyneb, arwydd o gywilydd yw hwnna, wrth gwrs, cywilyddio. A fydd yna cywilydd a cholled i Satan a'i deyrnas ef. Ac yn ail, torri dannedd. A ni yw y darlun o anifail gwyllt i chi'n cael, neu bwystfil. Mae gyda ni ddarlun o'r bwystfil yn llyfr y datguddiad. Y diafol, a rhai sydd yn gweithio, oedd ei tanno fe fel petai. Ond torri dannedd, chi'n gweld, nes bod nhw ddim mor fygythiol, wrth gwrs, ddim yn gallu gwneud yr un niwed rhagor, a mae hyn yn wir. Mae hyn yn wir yn barod oherwydd buddugoliaeth Iesu Grist, oherwydd bod wedi marw ac wedi atgyfodi. Chi'n gweld, mae'r gelyn yn ymosod, wrth gwrs, ond mae limit iddo fe nawr. Dim ond hyn a hyn mae'n cael wneud, a Duw sydd i ddweud faint. A hyd yn oed pan mae'n wneud i weitha, dyw e ddim yn wneud niwed parhaol i ni. Dyw e ddim yn effeithio ein heneidiau ni, ein iachawdwriaeth ni. A dyw e ddim yn ein gwahanu ni ddiwrthgariad Duw. A mi ddaw dydd cyn hir, bu'n fydd y gelyn yn cael ei sathru dan draed yn y nef newydd a'r ddeiar newydd. A fydd na ddim pechod, fydd na ddim poen i ni, fydd na ddim dagrau. Wel, i ni'n diolch i'r arglwydd am ei air yn y salm hyfryd yma heddi. I ni ddiolchgar iawn am weld esiampl Dafydd o sut i ddelio gydag anawsterau mawr, bygythiol, bywyd. Gadewch i ni ddilyn ei esiamplau. Gadewch i ni ddarllen gair Duw. Credu gair Duw, cofio gair Duw, cario fe gyda ni a myfyrio arno fe. Wrth gwrs, cyn hynny mewn gwirionedd, wrth i ni glywed yr efengil, mae rhaid i ni wneud yn siŵr bod ni wedi credu yn yr arglwydd Iesu, bod e'n geidwad i ni, fy yw fy nhad, ac wedyn ni bod ni'n darllen, wedyn bod ni'n arfogi'n hynna gyda gair Duw. Wedyn, bod ni'n gweddio, wrth gwrs, bod ni'n dod ar cyfan at yr arglwydd ac yn disgwyl wrth yr arglwydd. Ac beth mae Dafydd wedi brofi yn mynd i fod yn brofiad i ni. Gallwn ni ddisgwyl tawelwch meddwl, tangnefedd, symud yr ofon a'r ofnau a disgwyl yn dawel ac yn amyneddgar wrth yr arglwydd. Er mwyn ei enw. Amen.